Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Ӕмӕ кӕд нӕ алӕвӕрд афтӕ хуыйны, уӕддӕр ӕй не ппӕт дӕр хорз зонӕм, ныртӕккӕ улӕфыны рӕстӕг кӕй нӕу. Фӕззыгон алчидӕр архайы, цӕмӕй йӕ бӕркадджын тыллӕг ӕрӕфтауц кӕна ӕмӕ стӕй йӕ зымӕгон бонтӕ ӕнӕмӕтӕй ӕрвита. Адӕймагӕн йӕ къӕбиц ӕфснайд куы вӕййы, йӕ хӕдзары бӕркад бирӕ, уӕд йӕ зӕрдӕйы равг дӕр хъӕлдзӕг вӕййы, уӕд ӕм ӕппынӕдзух зарын фӕцӕуы. Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕхсӕнады зарӕг гӕн ис ахадгӕ нысаниуӕг, ӕмӕ ӕппындӕр йӕ цард, йе сфӕлдыстад, йӕ куыст зарӕгимӕ баст кӕмӕн нӕу, уый дӕр хатт фӕфӕнды азарын, кӕнӕ та хорз зарӕгмӕ байхъусын. Зынаргъ телекӕсджытӕ, зарӕджы тыххӕй адзурдзыстӕм фӕстӕдӕр. Ныр та уал бакӕсӕм рубрикӕ «Музеймӕ». Уӕ бон та хорз нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ! Абон уӕ базонгӕ кӕндзынӕн ирон сылгоймаджы дарӕсимӕ. Сылгоймаджы национ дарӕс ирон адӕммӕ сӕйраджыдӕр рабӕрӕг вӕййы ахӕм миниуджытӕй, куыд къаба, кӕлмӕрзӕн. Хуыдтой ахӕм къабатӕ урс зӕлдагӕй, уӕлийӕ конд уыдис фӕтӕндыс, уый дӕр зӕлдагӕй кӕннод та хъӕдабӕйӕ. Ӕруагътой сӕ иу даргъ суанг рӕмбыныкъӕдзӕй. Ӕнӕмӕнгхъӕугӕ уыд фӕтӕн дӕллаггуыр, кӕцы-иу конд ӕрцыдис къабайы бынмӕ ӕмӕ-иу зындис къабайы лыгӕй. Уый дӕр-иу уыдис зӕлдагӕй, фӕлӕ йӕ хуыз хицӕн кодта къабайы хуызӕй. Къаба бынийӕ ӕмӕ йӕ риуыл йӕ къухтыл фӕлыстой национ нывӕфтыдтӕй. Уӕлдай хъӕзныгдӕр фӕлыстой къухтӕ-иу ӕмбӕрзт цӕмӕй уыдысты, уыцы хай. Уыцы хъуымацӕй арӕзт уыд риуылдарӕн дӕр, кӕцы-иу сфӕлдыстой ӕвзист ӕмӕ сызгъӕрин ӕфтауӕнтӕй, ома риуыгънӕджытӕй. Бӕрӕгбоны фӕлыстӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ уыд рон, фӕтӕн, хӕрдгӕбусӕй, ӕвзист къамарийӕ. Кары сылгоймӕгтӕ даргъ ӕмӕ фӕтӕн дӕллаггуыр ӕрбатыхтой хӕцъилы ронӕй. Сӕйраг сылгоймаджы сӕры сфӕлыстмӕ хаудтой кӕлмӕрзӕнтӕ алыхуызон хъуымӕцтӕй. Мойгонд сылгоймӕгтӕ уынджы дӕр ӕмӕ хӕдзары нӕ уыдысты ӕнӕ кӕлмӕрзӕнӕй. Чызджытӕ ӕмӕ ӕрыгон сылгоймӕгтӕ бӕрӕгбоны сӕры сфӕлыстӕн дардтой цыллӕхыз бӕрӕгбонтӕ. Ахӕм кӕлмӕрзӕнтӕ быдтой чызджытӕ алыхуызон нывӕфтыдтимӕ, фӕлӕ-иу куы смой кодтой, уӕд сын уыцы бар нал уыд. Чызгмӕ хъуджытӕ куы рбарвыстой, уый фӕстӕ-иу ӕнӕ кӕлмӕрзӕнӕй нӕ уыд, уый дзурӕг уыд ууыл, мойгонд кӕй уыдис. Ӕрмӕстдӕр мойы хъуыддаджы мидӕг уыд бар равдисын йӕ сӕры хил адӕмы цур, йе ввахс хӕстӕджытӕй исчи куы амард, уӕд. Байрай, дӕ райсом хорз, дӕ бон хорз, де зӕр хорз. Уыдӕттӕ мах фехъусӕм ӕрвылбон дӕр, искӕуыл куы амбӕлӕм, уӕд. Ӕмӕ цӕмӕй уонгрог ӕмӕ дзӕбӕх уӕм, уый тыххӕй та не ппӕт дӕр хъуамӕ уӕм ӕнӕниз. Ӕнӕниздзинады хос, пайдайы кӕрдӕджытӕ та зайынц нӕ Ирыстоны быдырты, кӕмтты ӕмӕ алы рӕтты дӕр. Уый тыххӕй та нын лӕмбынӕг радзурдзӕн Хозиты Зӕлинӕ рубрикӕ «Пайдайы кӕрдӕджы». Уӕ бонтӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Абон алазурджыстӕм мӕн ахӕм бӕласӕй схонӕм, уый тыххӕй мӕ мохӕ бӕласы хуызы нӕмзайы. Мугӕ хуыйны, муш-мула уырыссагау. Ахуыргӕндтӕ сыл куы сарӕзтой исследованиетӕ ӕмӕ сӕ куы федтой, уӕд алкӕмӕй пайдайыл дӕр мӕ хъӕзныгдӕрыл банымадтой кавказаг мушмулайы мугӕйы. Мӕ уӕдӕ базонӕм, цы пайда нын хӕссы ацы мугӕ хауи. Мугӕйӕн йӕ мидӕг бирӕ ис микроэлементтӕ мӕ дзы тынг бирӕ ис витаминтӕ дӕр. Йӕ мидӕг витамин ис B9, витамин А. Кӕсы нӕ тынг хъӕуы, цӕмӕй нӕ цӕсты рухс хъӕзныг уа, цӕмӕй хуыздӕр уынӕм. Витамин D дӕр, йӕ мидӕг витамин ис кали. Кали дӕр нӕ алчи тынг дзӕбӕх зоны, магниимӕ тынг пайда нын кӕй сты нӕ зӕрдӕйы сосудтӕн. Тынг дзӕбӕх ныллӕг кӕны холестерин. Как раз махсы холестерин нӕ хъӕуы, мӕнӕ ӕвзӕр холестерин кӕй хонӕм, уый нын асыгъдӕг кӕны не уӕнгтӕй мӕнӕ зӕрдӕйы куыст фӕхуыздӕрдӕр вӕййы. Зӕрдӕйы куыст куы фӕхуыздӕрдӕр вӕййы, мӕ тугдазинтӕ сыгъдӕг куы рсӕвын байдауынц, уӕд адӕймагӕн йӕ давление дӕр фӕдзӕбӕхдӕр вӕййы, фӕныллӕг вӕййы. Уый тыххӕй мӕ туг тугдазинты асӕуы дзӕбӕх. Мӕнӕн холестерин нормаль кӕнӕ тугдазинтӕ сыгъдӕг куы уӕд нӕ уый хъахъхъӕны инфаркттӕй, инсульттӕй. Мӕнӕн тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны. Йӕ мидӕг ахӕм элементтӕ исы, кӕцытӕ хӕринагы афоныл тайын кӕнынц, нӕ йӕ уадзынц ӕхсӕны бирӕ. Мӕстӕфтанг сыгъдӕг кӕй рцӕуы афоныл хӕринагӕй, мӕ йӕ мидӕг кӕй нӕ бамбийы хӕринаг, уый та ууыл дзурӕг у мӕнӕн, кӕй нӕ хизы онкология, рак, толстой кишки, афтӕ хуыйны. Бирӕ витаминтӕ дзы кӕй ис, магний, железо, марганец, уымӕ гӕсгӕ нын токсинтӕй тынг сыгъдӕг кӕны не уӕнгтӕ дӕр. Мӕнӕ кӕй сыгъдӕг кӕнын байдау уыцы токсинтӕй, уый та уыйыл дзурӕг у, мӕ адӕймаг хӕринагимӕ бахӕрын байдауӕм цыдӕр чъизи хӕринӕгтӕ нӕхӕдӕг ӕй зонӕм мӕ йӕ уынӕм, ныртӕккӕ сас химия хӕрӕм, уый хӕринӕгтӕ фылдӕр иуылдӕр сты арыстытӕ, нал сты сыгъдӕг мӕнӕн тынг ӕххуыс кӕны ацы мусмула уымӕн. Мӕнӕ ма куы вӕййын байдау гуыбын рыстытӕ, гуыбын куы фӕтӕнӕг вӕййын байдау, уӕд ӕрмӕст ацы дыргъ йӕхӕдӕг нӕй, фӕлӕ ма йын йӕ сыфтӕ дӕр куы сфыссӕм, куы сыл ӕркӕнӕм фысгӕ донмӕ куы бауазӕм, иу столовый ложкӕйыл 200 грамм кипяток куы ркӕнӕм ме куы базӕм, цӕмӕй сын астаиватса кӕна. Уӕд ӕй на голодный желудок баназдзыстӕм хурмагӕй. Мӕ гуыбыр рыст бауромы, уый тыххӕй мӕ йӕ мусы свойствотӕ ис. Япония йе Германияйы дӕр цыдӕриддӕр медицинский препараттӕ уозынц. Мӕ кӕйдӕриддӕр ацы мусмулайы состав сӕуе. Махӕн нӕхи отечественный препарат хуыйны Регулакс. Ноджы ма йын ис тынг дзӕбӕх свойства. Мӕнӕ сылгоймӕгтӕн тынг дзӕбӕх у, куы сывӕйын байдауы менопауза йевӕд. Уый тыххӕй мӕ усы рӕстӕджы сылгоймагы уӕнгтӕ сух кӕнын байдауынц, стӕгӕн йӕ плотность фӕсух вӕййы. Мӕ уӕд вӕййы рыстытӕ сылгоймагӕн цыдӕр неприятный ощущениетӕ вӕййын байдауы. Мӕ уыдон дӕр тынг дзӕбӕх исы. Йӕ мидӕг къали бирӕ кӕй исы мӕ кальций, уый тыххӕй уыдон фӕстӕмӕ воспольнят кӕнынц, стӕгӕй сымос сософӕммӕ суӕзы, уыдон нын фӕстӕмӕ аразы. Мӕ сылгоймӕгтӕн у тынг дзӕбӕх. Нӕ нӕлгоймӕгтӕн дӕр у тынг дзӕбӕх. Уыдоны дӕр сухӕй нӕ фӕуагъта, нӕ сӕ фӕхъыг кодта, фӕлӕ сын тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны. Уый тыххӕй мӕ фылдӕр сердечно-сосудистая систематӕй, усы заболеваниетӕ, инфаркттӕ ӕмӕ инсульттӕ фылдӕр нӕлгоймӕгтӕ вӕййынц. Мисынзӕгтӕ, уым уыргтӕ дӕр, уым игӕртӕ дӕр. Уыдонӕн арӕхдӕр кӕй фӕриссынц, уый тыххӕй уыдонӕн ноджы пайдадӕр у. Йӕ гагатӕ йын саразӕм йӕ дыргътӕй сок, компотчы саразӕм. Кӕд, кӕд нӕ нӕ хъӕуы мӕнӕ бон хӕрын у йе, уӕддӕр джы, уӕд та джы хормагӕй хъуамӕ бахӕрӕм. Зымӕгмӕ джы хъуамӕ ӕрзапас кӕнӕм, ӕрмӕст джы бирӕ хӕрын нӕ хъӕуы. Цӕмӕннӕ джы хъӕуы бирӕ хӕрын, уый тыххӕй мӕ уый сыгъдӕг кӕны игӕры, сыгъдӕг кӕны уыргты. Мӕ уыдоны та арӕх фӕбадын байдауы песок дӕр ӕмӕ дуртӕ дӕр. Мӕ афтӕ тыхджын кӕй у, уый тыххӕй гӕнӕн ис мӕнӕн базмӕлын кӕна нӕ дуртӕ дӕр, нӕ песок дӕр. Мӕ цыдӕр рыстытӕ фӕхатӕм. Мӕнӕм афтӕ фӕкӕса, нӕ нын батади, кӕннод нын цыдӕр хъыг кӕны. Фӕлӕ афтӕ нӕ фӕвӕййы. Гомейӕ зонӕм, саз бахӕрӕм мӕ дзы куыд бахӕрӕм. Алы бон дӕр дзы нӕ бон у мӕ хормагӕй бахӕрӕм ӕртӕ цыппар гагайы. Бон цыппар хатты уа, фондз хатты уа. Йӕхсӕн кӕмӕн куыд у мӕ куыд сфӕраз афтӕ. Уый тыххӕй мӕ иуӕй-иутӕ сахсӕнты туагдзинад вӕййын байдауы бирӕ. Мӕ ацы дыргъ дӕр туагмӕ адджын кӕй у, е, уый тыххӕй гӕнӕн ис мӕ цъус ӕхсӕны сриссын кӕна, мӕ джы бахӕрӕм цъус дыууӕ кӕннод ӕртӕ. Тынг арӕх кӕй ис сӕкӕрниз, сахарный диабет. Мӕ ацы мусмула афтӕ диссаджы дзӕбӕх дыргъ у, е. Мӕ йӕ зонӕм, инсулин кӕй вирабадиват кӕны поджелудочный железайы. Хӕусы витаминмӕ усы микроэлемент ис, кӕсы тынг ӕндавы инсулин организммӕ куыд ӕмбӕлы, хӕусы количествойы ссӕуа. Уый тыххӕй кӕмӕн ис сӕкӕрнизтӕ, уыдонӕн у бынтон дзӕбӕх. Уыдон дзы ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ хӕрой, цӕмӕй сӕ сӕкӕр уа нормайыл. Мӕ сӕкӕрӕн дзӕбӕх кӕй у, уый тыххӕй нын уӕд нӕ къӕхты йедтӕ дӕр исы рыстытӕ дӕр, сӕкӕры рӕстӕджы арӕх къӕхтӕ арасин байдауынц, мӕ усатъёгтӕ дӕр исы. Уӕлдай нӕу сӕкӕрӕн, йӕ дыргътӕй йын баназӕм, мӕнӕ йын йӕ къарайын астигъӕм, цъар. Уый дӕр дзӕбӕх у, мӕ йӕ сыфтӕртӕ дӕр дзӕбӕх сты. Ерынтӕккӕ у как раз ашы мусмулайафон, мантъылиафон, мӕ ашы тыртонут, мӕ зымӕгмӕ уӕхицӕн ӕрзапас кӕнут, мӕ нӕниз уӕнгтимӕ арвитат уӕ зымӕг. Мӕ уын стыр бузныг, кӕй мӕм байхъуыстат, уымӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕлдӕр куыд банысан кодтам, афтӕмӕй нӕ абон алӕвӕрды дзырд цӕудзӕн зарӕгыл. Зарӕггӕнджытӕ нӕ Ирыстоны бирӕ ис. Ис нӕм музыканттӕ, композитортӕ дӕр. Сӕ хайбавӕрдӕй нӕ аивады бӕрзонд мӕсыг азӕй-аз стырдӕр кӕны ӕмӕ дардмӕ ӕрттивы. Уымӕй та нӕ цард рӕсугъддӕр кӕны, нӕхӕдӕг цӕрдхъомдӕр. Абон нӕм студимӕ фӕуазӕг зынгӕ ирон зарӕггӕнӕг, курдиатджын гоймаг, гитарист, музыкант Гуыцмӕзты Иннӕ. Алы бон ӕгас нӕм цу Гуыцмӕзон. Дзӕбӕх ут уӕхӕдӕг дӕр. Иннӕ дӕ курдиат, дӕ рӕсугъд хъӕлӕс, дӕ мидисджын зарджытӕ дын не ппӕт дӕр иттӕг хорз зонӕм. Фӕлӕ уӕддӕр дӕхимӕ гӕсгӕ музыкант, гитарист абон ӕхсӕнадон царды йӕ культурӕйы цы нысаниуӕгӕн ис? Стыр нысаниуӕг ын нӕй. Мӕ ивгъуыд, ивгъуыд рӕстӕджытимӕ куы абарӕм, та? Ивгъуыд рӕстӕджы дӕр уодисог стыр нысаниуӕг нӕ уыдис, фӕлӕ уӕддӕр уыдис рӕстӕг, кӕсы кӕд аивадон адӕймагӕн уыдис стырдӕр аргъ, стӕй йын йӕ ныхасмӕ дӕр кадджындӕр уыд хуыздӕр ӕхсӕнады. Хъуыстой, кадджындӕр уыдис. Уый тыххӕй ӕмӕ аивад адӕм цъус сӕ дунеӕмбарынад ӕндӕрхуызон у. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, кӕнӕ уыдонӕн растдӕр у, кӕнӕ зылындӕр у. Фӕлӕ дӕ кӕд фӕнды мӕн дӕрхуызон цӕстӕнгас байхъусай, фенай, мӕм бакӕсай ӕндӕр цӕстӕнгас, уӕд дӕ хъӕуы аивадон адӕймагимӕ архайын. Ныртӕккӕ афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд сӕрд цыдӕрхуызон афтӕ зын ис, цыдӕрхуызон афтӕ схӕццӕ ис мӕ аивад аивад кӕмӕ хауы, уыдоны дӕр не ндавы. Фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цыфӕнды афон дӕр, уый тыххӕй нӕй мӕ мӕхуыдтӕг музыкант дӕн, мӕнмӕ бон у бынтондӕр мачи хъуса. Фӕлӕ нӕм ис ахӕм аивад адӕм, кӕдонмӕ хъӕуы хъусын. Сӕ цӕстӕнгас сын хъӕуы ӕмбарын, холмагон тас хъуыды кӕнын. Сӕрды уавӕртӕ афтӕ сты, мӕ дӕ бон у разы ма уай, фӕлӕ йӕ зонгӕ хъуамӕ кӕнай. Цӕмӕй дын куыд афтӕ зӕгъӕм, куыд вариант афтӕ уа. Фӕлӕ ма ус адӕймаг та мӕнӕ азтӕ кӕны реалиты, цы хъуыды кӕны, сӕрдмӕ цы цӕстӕнгасӕй кӕсы. Ныхӕстӕ поэт, зӕлвидыц, композитор, музыкант. Иннӕ ды арӕх феххӕст кӕныс нӕхи ирон поэтты ӕмдзӕвгӕтыл зарджытӕ. Ацы ран мӕм сӕвзӕрд дыууӕ фарсты. Фыццаг уал цӕмӕ гӕсгӕ равзарыс ӕмдзӕвгӕ зарӕгӕн. Дӕ уарзондӕр поэт ӕмӕ дыккаг та уыцы зарӕг, стӕй дӕ фӕстӕ чидӕр куы азары, уӕд дын цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кӕны дӕ зӕрдӕйы, дӕхи сӕрмагонд хъуыды? Ӕвӕццӕгӕн, ӕсырон гыццыл ныхмӕвӕрд хъуыды зӕгъджынӕн мӕ уарзон поэттыл стыр код кӕмӕн кӕнын, уыдон ныхӕстыл мын иу зарӕг дӕр нӕ фыст. Уый дӕр фӕстӕдӕр бамбарын кӕнджынӕн сӕмӕн, фӕлӕ афтӕ рацыдис ӕмӕ мӕ цы зарджытӕ ныффыстон, цы ныхӕстӕ уыдонӕн сӕ автортӕ сты сӕ фылдӕр сылгоймӕгтӕ. Мӕджы сӕ фылдӕр сты бынтон ну нӕ уыдысты, ничи сӕ зыдта. Иуӕй-иутӕ ныр дӕр ничи зоны. Чидӕртӕджы фӕстӕдӕр, кӕйдӕртӕджы фӕстӕдӕр базыдтой. Зӕгъӕм, мӕ фыццаг зарӕг кӕс у, уый у фыст Годжысаты Нелийы ныхӕстыл ӕз кӕй уарзын. Сӕмӕдӕр гӕсгӕ уый иуыл афтӕ мӕнӕ кӕй хоныс иу популярондӕр, иу фӕсивӕды хсӕн дӕр фылдӕр хӕусы зарӕг зонын чи у дӕр. Нелийӕн диссаджы хорз ӕмдзӕвгӕтӕ ни. Фӕлӕ ӕз уыцы зарӕг куы ныффыстон, уӕд мыл стасозеттӕмӕ нӕ ссыди. Ӕмӕ ус ӕнкъарӕнтӕ, мӕ уӕды рӕстӕджы мӕхи ӕнкъарӕнтӕ афтӕ сдӕр баиу сты. Мӕ нӕуи дӕр эд нӕ уыди, уӕззау нӕ уыди. Мӕ уӕды рӕстӕджы та нӕуӕдз кӕсоз уыдаид. Нӕуӕдзӕм осты, сордовтӕ зын уыдис. Мӕ ӕддийӕ афтӕ зын уавӕр уыди, мӕм сдӕр мӕ бафӕндыди афтӕ сдӕр рухс, рӕуӕг афтӕ стыр катай кӕнын кӕм нӕ хъӕуы, фӕлӕ ноджы уыимӕ иумӕ ис гыццыл-гыццыл рыстдӕр, уӕддӕр сылгоймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ бон нӕ ӕндӕргӕнгӕ нӕ иумиаг сисгӕ поэтӕн нӕ йӕ бон нӕу фыссын. Ӕмӕ мӕ усы зарӕг тынг бацымыдис кодта. Мӕ йӕм куы ркастӕн, усы йе мзӕвгӕты чысыл брошюрӕ мын балӕвар кодтой. Мӕм куы ркастӕн, усы ныхӕстӕджы куыддӕр афтӕ мӕ зӕрдыл сбадтысты мӕ афтӕ куы кастӕн, адӕм кӕсын мӕ мӕхимидӕг хъуыды кӕнын, куыдӕй хъӕвджын цы хуызы, цы хуызы, цы хуызы мӕ афтӕ усы хъуыдытимӕ бафынӕй дӕн, ме гӕрыстӕмӕй фыны федтон. Куыдӕй ныффысса мӕ райсом куыддӕр вӕджыгӕн мӕ сӕстытӕ байгом кодтон, афтӕ райхъал дӕн мӕ мӕхи гитарайыл ӕндӕхтон, мӕ афтӕ иу улӕфтӕн равзӕрдисчы зарӕг. Дарддӕр Тедеты Марина кӕсы поэзимӕ нофтӕ зӕгъӕм, Литературӕ мӕ ницы бар дӕр, уый у хуымӕтӕг не мбӕстаг. Кӕсы ныртӕккӕ кусы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады. Уымӕн уымӕн дӕр уыдис бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ мын кӕсыдӕртӕ куы фенын кодта, афтӕ куыддӕр ныхӕстӕ кодтам. Ӕмӕ мын афтӕ мӕ домӕй ды зоныс ӕз домӕм зӕгъгӕ фыссыны. Мӕ мыз мӕхимидӕг афтӕ хъуыды кодтон, дӕр ӕвӕццӕгӕн уырыссагау фысджынимӕ, афтӕ фенымонын сӕ кӕндзӕн. Мӕм сӕ куы рахаста мӕ иу дӕр ирон ӕвзагыл куы уыдысты, уӕд сӕ мӕ афтӕ иу систон мӕ зын ӕрбахӕсджын сӕ, фӕлӕ мӕ сӕ ахастон. Мӕ джы иуӕй дӕр мӕ бон афтӕ нӕ уыди зӕгъын мӕ мӕнӕ кӕнӕ, фӕлӕ джы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр музыка алкӕуыл дӕр нӕ равзӕрди, фӕлӕ джы кӕстӕр равзӕрдис, кӕсытыл равзӕрдис, уыдон сте ныффыст у. Дарддӕр Хуыджеты Аза, уый та у дохтыр. Кӕс бынтон нӕнхъӕлӕджы уый дӕр. Кокойты Эльза. Хъыгагӕн, уый сӕк поэт у, фӕлӕ ничи зоны. Уый мӕм, ну, ӕз мӕ ды зонӕм. Зӕй зоны. Фӕлӕ тамако хизӕмӕ куы бафӕрсӕм, зоныс ды поэт Кокойты Эльза чи уӕд нын ӕй ничи зӕгъджыни. Фӕлӕ йын куы зӕгъӕм, куысмӕ стъол исчи уый зоныс, уӕд ӕй алчидӕр зоны. Мӕ вӕччыгӕн Олешӕн йӕ гуырахстофтӕ стыр уыдисы. Мӕ джы Эльза йӕ шуры нолдзы, йӕ нолдзыны. Фӕлӕ йын тынг хорз ӕмзӕвгӕтӕ кӕсытӕ иу ӕмзӕвгӕ ныффыстон. Стӕй Джыккайты Ӕхсары сфӕлдыстады уылты мӕ бон нӕу росӕн, ме акъухсӕф кӕнын. Уый зарджытӕ дӕр имӕ репертуары. Плиты Мурат, мӕнмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ нырыккон рӕстӕджы гениалон композитор. Кӕсӕн йӕ бон у фыссын алы жанры дӕр. Стӕй ма нӕм ис иу диссаджы адӕймаг Къуылыхты Таймураз. Уый дӕр ныффыста зарджытӕ ӕмӕ уымӕн дӕр репертуарӕй стӕртӕ зарын. Уый дӕр афтӕ музыкантӕй схонын чи зоны музыкантӕй. Нырӕй бамбарын кӕнджынӕн мӕ уарзондӕр поэттӕ чи сты, сӕ ныхӕстыл цы музыка сӕмӕн нӕ никуы сӕвӕрдтон. Афтӕ бирӕ сты, мӕ мын афтӕ мӕхион сты. Мӕ кӕддӕр куы райсын Хаджиты Таймуразы чиныг мӕ куы райдон кӕсын ӕмӕ афтӕ кӕсы. Таймуразы хуызӕн поэт нӕй. Уый гӕнӕн нӕй, мӕ удгас адӕймаг хосы дунейыл, хосы зӕххыл сӕр райгуырди, хосы дунейы сӕрӕг Ирыстоны. Мӕ мӕн афтӕ фӕсса уый гӕнӕн нӕй, хой, хой космос, хой космикон, хой кӕсӕйдӕр ӕртахти, хой хуысауӕй дӕтгӕ, уымӕ кӕсыс. Дзуццаты Хаджимӕ рахизын мӕ зӕгъын нӕй. Нӕй, ай, ай, ай дӕр нахуырдисаджы адӕймаг уыди Хаджи. Мӕ алкӕй дӕр усы тӕккӕ уарзын байдон, уый мын мӕ иуыл уарзондӕр вӕййы. Токаты Алихан, Калоты Хазби, мӕ сӕ куы райдауын нымайын, уӕд бирӕ сты. Калоты Хазбийы сфӕлдыстадыл дӕр, Хаджиты Таймуразӕн дӕр, Козаты Исидорыл дӕр сӕ ныхӕстыл уыйас зарджытӕ уыдис. Мӕ рост куы зӕгъон, уӕд сӕм мӕ фӕнды бахох кӕнын мӕ музыкайӕн стыр тых и, музыкайӕн уыйас тых и сӕ. Мӕ хъусы композиторты музыкайы мӕ зарӕджы руаджы базыдтон. Ӕз сӕ уый размӕ нӕ зыдтон, хъыгагӕн. Ӕмӕ усы зарджытӕ ды ныхӕстӕ ахӕм ӕххӕст уацмыстӕ сты. Мӕ ма сын уымӕй дарддӕр сты сӕмзӕвгӕтӕ кастӕн. Уыдонӕн мын уыдонӕн хъуыстон сӕхи музыкалон зӕлтӕ, йӕхи ритмикӕ, ӕмзӕвгӕйӕн йӕхи музыкӕ. Мӕ мӕм афтӕ касти, ӕз хомӕ куы бавналон, уӕд ӕй фехалдзынӕн. Ме сӕ фӕлтау фехалон. Фӕлтау ӕй мӕнӕ херын куыд кӕсын мӕ мыл мӕхимидӕг джыссы музыкӕ зӕлы, хӕуи мын баззайӕд, кӕсы мӕ бон нӕу родӕттын. Ма иннӕ дӕ зарджытӕ дын исчи куы азарӕд? Ӕхсызгон кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон, чи зоны, чидӕртӕ зыр-зыргӕнгӕ сӕстынгас дары. Фӕлӕ мӕнӕн сӕйрагдӕр у, кӕд зарӕг хорз у бӕззыйы, уӕд ӕй куы азарой, мӕн куыннӕ зоны, уый автор чи, уӕддӕр стыр трагедия нӕй. Уымӕн ницы у. Усы зарӕг кӕд кӕйдӕр фӕхъӕзныгдӕр кодта, Мӕ кӕд кӕмӕндӕр йӕ удӕн сӕмӕдӕр гӕсгӕ мохмофтӕ кӕсмӕ зарӕг ӕхсон хъумӕ хӕсса. Нӕ, зарӕг гыццыл къумӕрстдӕр зорын кӕна, хъумӕ дӕ сыдӕр тӕгтӕ болхъивын кӕна, мӕ дӕ рфӕнда розӕнгордтӕ хъумӕ кӕна, хорзырдӕм кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ кӕд ахӕм ӕнкъарӕнтӕ зынын кӕны дӕ зарӕг, уӕд дын дӕ ном модӕр зонӕд, модӕр дын дӕ хуыз зонӕд, уый сӕйраг нӕу. Уӕд музыкант уа, композитор уа, поэт уа, зарӕг кӕны, йе сиххӕст кодта. Гуыцмӕзон гитарист, музыкант, зарӕггӕнӕг, журналист, радиоамонӕг. Ӕгӕрыстӕмӕй, Гуыцмӕзон йӕ ныфс бахаста нӕ бӕстӕйы ивгъуыд рӕстӕджытӕм дӕр. бавнӕлдта, стӕй ма нӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ иртасынмӕ дӕр. Иудзырдӕй, куысты уацары дӕ ӕгасӕй дӕр. Ӕмӕ уӕд Гуыцмӕзон мад, хӕдзары ӕфсин, уый тыххӕй та нын цы зӕгъдзынӕ, куыд ма рауарыс рӕстӕг дӕ хӕдзарон митӕ кӕнынӕн? Ды сытӕроны модтой. Уыдонӕй дӕр офтӕ охӕм куыст нӕ уыдис, кӕсмӕ сӕгӕй нӕ смыдис кодтой. Офтӕ зӕрдиагӕй ӕмӕ мӕ кӕсы, мӕ нӕ фӕндыд ирвнолын. Сосынтысджын уый ӕндӕр фарст у. Ӕндӕр адӕммӕ, ӕвӕццӕгӕн, критикон цӕстӕнгас ӕндӕр чидӕртӕ зӕгъджысты, фӕлӕ. Сорди хорз ӕнтыстис ӕмӕ мӕ сывӕллӕтты афтӕ сахуыр кодтон, ӕмӕ зыдтой мӕнӕн амодӕн ис йӕхи рӕстӕг. Кӕсы рӕстӕг йӕ хъыгдарын нӕй гӕнӕн. Ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй хъахъхъӕнгӕ дӕр кодтой уыцы рӕстӕг. Цӕмӕй мӕ мочи ӕрмӕст уыдонӕй хӕзор бинонтӕй мӕ мочи баджиздара. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ мӕ модмӕ мӕ фыды ххуысӕй мын ницы бонты стоит бирӕ сорозын. Хофтӕ мӕхи куыстыл оппорын, уый мын нӕ бонты стоит. Фӕлӕ алы уысм дӕр, алы гыццыл минут дӕр агуырдтон цӕмӕй ӕмӕ-иу ӕй ссардтон. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, нӕ уыдаид ахӕм исты мадзал кӕнӕ исты балц, кӕдӕм-иу мӕ сывӕллӕттимӕ ма ссыдаин. Хъусы минуттӕ мын уыдис ӕмӕ иумӕ уӕм мӕ усы минуттӕ ӕз иу минут дӕр нӕ уагътон, цӕмӕй сӕ мӕ нӕ фӕуарзон. Хӕдзары куыстытӕ мын ныр ӕвӕццӕгӕн цъус фылдӕр рӕстӕг фӕзындис. Ныр мӕ фырт стыр у, уыйас ӕм кӕсын нал хъӕуы ӕмӕ усы цӕмӕйдӕрты бирӕ фӕсӕрибардӕр дӕн. Фӕлӕ мыл азтӕ куыд цӕуы, афтӕ мӕ нӕ зӕрӕдтӕ куы зыдтой, загътон мӕхимӕ лосы, уӕд мӕм зонгӕ худӕг кастис. Фӕлӕ мӕ саг зӕхх йӕхимӕ афтӕ нӕ лосы мӕ мӕ джырныгӕн уый. Фӕлӕ мӕ афтӕ фӕнды мӕ джы фылдӕр исты бакусон. Тынг мӕ фӕнды уыйас рӕстӕг мын коит мӕ мӕнӕ мӕ хӕзыр росы гыццыл зӕххы гӕппӕл ихун куы скъохин куы джыбой тауин. Мӕ мын джы цъус кӕддӕр нтысгӕ дӕр кӕддӕрты цыдӕрты бокӕны, фӕлӕ мын уыйас рӕстӕг нӕй. Фӕлӕ мӕ тыхтӕ радтон хӕзарон дидинджытӕ. Ноджы ма мӕ фӕнды, цӕмӕй мын фылдӕр рӕстӕг уайд мӕ райсомӕй изӕрмӕ мӕ хӕзары бинонтӕн алы-алыхуызон хӕринӕгтӕ куы аразин. Мӕ сӕттын раздӕр бынтондӕр нӕ уарзтон, къӕбисмӕ хизын мын уыдис мӕн Дӕ разы дын цы рывӕрдтаиккой? Нӕ, босыдтӕн хъуамӕ сарызтаин, фӕлӕ нӕ уарзтон ус ныр та уарзгӕ бакодтон. Исчи мын уортӕ 10-15 азы размӕ куы загътаид, ӕмӕ дӕ тынг фӕндджын къӕбистӕй химӕ ласджын, дын загътаин, стӕжурысы. Сылгоймагӕн нӕу йӕ бонмӕ нуаз стыр ӕнтыстытӕ. Уӕлдайдӕр не хсӕнады ирон сылгоймагӕн ӕххуыс дын куы никуы сӕуы, кӕнӕ дын дӕ хӕдзары бинонтӕ куы нӕ ххуыс кӕной, кӕнӕ кӕимӕ сӕрыс денкъой дын куы нӕ ххуыс кӕна, уый дын къух куы нӕ дӕтта ӕмӕ дын дӕ хӕдзары бинонтӕ къух куы нӕ дӕттой, уӕд нӕй гӕнӕн мӕ алы хъуыддаджы дӕр уа ӕнтыстджын, кӕсы дӕр хъуыддаг хъуымӕ равзарай. Ныллӕг сӕрӕй кувын хъусы нӕлгоймӕгтӕн, кӕсы хъусы хъуыддаг бамбӕрстой ӕмӕ радтой бар сӕ сылгоймӕгтӕн, цӕмӕй рӕзой ӕмӕ размӕ сыдой мӕ сын цыдӕр сылгоймӕгтӕн дӕр сӕхи сӕрмагонд ӕнтыстытӕ уа. Мӕ саууоны ма уый. Махмӕ сӕмӕдӕр гӕсгӕ уымӕ цъус ӕвзӕр сӕстӕнгаси. Мӕ хъыгагӕн та, ӕвӕццӕгӕнӕй зӕгъджынӕн ӕргомӕй, хъыгагӕн та нӕм фылдӕр хай ӕнтыстджын сылгоймӕгтӕ сты нӕ лӕгӕй. Кӕнӕ ахицӕн сты, кӕнӕ та самонд не ссардтой. Уый реалитӕ сты. Ӕвзонгад, бирӕ цӕрӕнбон, хъӕздыгдзинад, сыгъзӕрин, ӕнӕниздзинад, адӕмы хорзӕх. Ӕмӕ ма ноджы бирӕ-бирӕ хӕрзиуджытӕ царды. Фӕлӕ дзы уӕддӕр ӕппӕты царды уӕлдӕр къӕпхӕныл кӕй сывӕрдзынӕ. Фыццаджы-фыццаг дзы кӕцы ӕвзары цӕттӕр? Сыгъзӕрин нӕ уарзын бынтондӕр, ӕвзист уарзын нӕ. Фӕлӕ дысы тӕроны модтой. Сорды иуыл уӕлдӕр къӕпхӕн ӕмӕ иуыл ахсджиагдӕр, ахсджиагылдӕр нымайын дыууӕ хъуыддагы. Дӕ бинонты кӕй уарзыс, дӕ хъӕбулты. ӕнӕниздзинад ӕмӕ иууыл стырдӕр хъӕздыгадыл та нымайын интеллект. Ӕмӕ дӕ мидӕггагон дӕ монон Дӕ миддуне. Дӕ миддуне сӕмӕ усы хъӕздыгад. Хӕуи мӕм, ус адӕймаг мӕм сӕ хъӕзныг кӕсы. Иннӕтӕ мын ранымадтой сыгъзӕринӕй, исӕй, цыдӕриддӕр уыдон ницӕуыл нымайын сур. Ома ӕддаг бакаст уыдӕттӕн нысаниуӕг нӕ Ӕддаг дӕттыс? бакастӕн алцыдӕр. Арина, ӕз ма ды кӕддӕр ӕвзӕнгтӕ уыдыстӕм, уыдыстӕм диссаджы рӕсугъд чызджытӕ. Куы росӕсыдыстӕм, уӕд нӕ фӕстӕ кастыстӕм. Ныр та зӕрӕдтӕ не стӕм, фӕлӕ ахӕм кары басыдыстӕм. Ӕмӕ нӕм уыйас фӕстӕмӕ ничиуал фӕзилы. Стӕй нӕм хирын куы фӕкӕса, уӕд уый нысан кӕны, ӕмӕ цыдӕр нӕ ӕддаг бакасты сӕ зӕрдӕм фехсайдта, ӕмӕ нӕм уымӕн ӕрбакастысты. Алы карӕн дӕр ис йӕхи зонгӕ, дам, шино кӕсы мӕнӕ рӕсугъд мӕнӕ, дам, шӕстаходыс. Фӕлӕ йын уымӕн ницы аргъ и бынтондӕр, уый тыххӕй ӕмӕ уый у ошӕугӕ. Ошӕуджын. Рӕстӕгмӕ. Рӕстӕг, рӕстӕгмӕ у. Мӕ рӕстӕгмӕ суыз уымӕн никуы аргъ кӕнын стыр аргъ. Фӕлӕ ӕз сӕй кой кодтон, уый та у Дженни мӕм омӕлой, мӕ куы омӕлой, уӕддӕр дӕ фӕстӕгӕнӕни баззайа. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз рӕстӕгмӕ хъӕзныгодӕн норх кӕнын. Иннӕ ныртӕккӕ арӕх ис фехъусӕн афтӕ, ахӕм дуг, ахӕм рӕстӕг, дам, ӕркодта ӕмӕ, дам, ӕмбалдзинадӕн ӕппындӕр тых нал и. Ӕмбал, ӕмгар, хӕлар, ӕрдхорд. Мӕнмӕ гӕсгӕ раг, рагдуджы, нӕ рагфыдӕлтӕ уӕддӕр ӕппӕты стырдӕр, уыдонӕй ӕппӕты стырдӕр нысаниуӕг лӕвӕрдтой ӕрдхорддзинадӕн. Ӕрдхорд, ома ард йемӕ бахордтай. Ӕмӕ мӕ фӕнды уӕддӕр исдӕуӕн ахӕм адӕм, ӕрдхорд кӕй схонай, ӕмбал, ӕввахс ӕмбал, уӕддӕр иу вӕййы ахӕм мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрдхорд ӕмбал. Мӕн афтӕ куыд фӕзӕгъынц, арты дам бахиздзынӕ уый тыххӕй, кӕнӕ дӕхӕдӕг бахиздзынӕ искӕй тыххӕй, кӕнӕ исчи дӕу тыххӕй бахиздзӕни. Мӕнӕ ныртӕккӕ дӕн ис ахӕм ӕмбал. Гӕнӕн адӕймаг фӕсӕра ӕнӕмойӕ. Хъыгагӕн гӕнӕн ис ӕра ӕнӕсӕвӕтӕй дӕр. Фӕлӕ ӕмбӕлттӕ кӕмӕн нӕй, ахӕм адӕймаг мын тынг зын бамбарӕн у. Уый тыххӕй мӕ раздӕр цы загътон, уыдон иуылдӕр сты, афтӕ зӕгъӕм, амондыл баст. Дӕ зӕрдӕмӕ ничи фӕсыд, нӕ дын рауад куыддӕр, кӕнӕ сте сӕвӕты хабар та бынтон афтӕ у, мӕ адӕймагӕн йӕ физикон бирӕ сӕмӕйдӕрты сӕлдӕрты баст у. Фӕлӕ дын ӕмбал куыннӕ уый бирӕ сӕлдӕр сурӕг у. Мӕнӕн бирӕ ӕмбӕлттӕй. Мӕджы иуӕй дӕр мӕ бон нӕу афтӕ зӕгъын, мӕ мӕнмӕ нӕ хойсӕг ӕмбал нӕу. Ӕмӕ мӕм уыцы адӕм дӕр тынг тынг цыдӕр нӕуӕнгсӕстӕй сӕм кӕсын. Афтӕ чи зӕгъы, ӕмбӕлттӕ бирӕ нӕ вӕййынц, мӕнӕн бирӕ сты. Мӕнӕн бирӕ сты, мӕ сыл Иууылдӕр ӕууӕндыс? Сыл ӕрмӕст ууӕндгӕ нӕ. Шорцовтӕ сфӕлтӕрдта. Мӕ иуӕй дӕр мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕнӕ хойсӕ мӕ уыди мӕ шорты. Цъус ӕмбӕлттӕ дын ко, уӕд нӕ уӕнгтӕ, уӕд дӕхиуыл баст у. Хӕй журул мӕ никӕуыл ууӕндыс, мӕ хӕус иу адӕймаг равзӕрстай, мӕ мӕгуыр джениус адӕймаг дӕр усы уӕз хӕсса, дӕ этты уӕз, де мгарзинады уӕз. Фӕлӕ хохӕм сусӕг дын сыкъома осорды, ме дӕ бон мо зӕгъын, мӕ шыдӕртӕ та йохӕмтӕ кӕстӕ хъуымӕ ӕмболӕн дӕр мо зӕгъой. Уый адӕймагӕн мӕмӕ элементарон этикӕ дӕр кӕсы, уый культурӕ у. Болан афтӕ нӕу, мӕмӕ нӕ мин болмӕн алцы дӕр хъуымӕ зӕгъон. Мӕ иу адӕймагыл дӕ хи куы бафтауай, уӕд дӕхуыдтӕг дӕр дӕ тӕригъӕд мӕ хӕусы мӕгуыр адӕймаг дӕр тӕригъӕд хӕусы деккой дӕ чи рохӕс-бохӕс кӕны хеуолос. Иннӕ абон мах кӕнӕм дӕ царды, де сфӕлдыстады, дӕ архайды кой. Цымыдис кӕнын Гуыцмӕзон куыд радиоамонӕг. Цӕмӕй цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ ацы куыст, радио? Уый дӕм хуыздӕр кӕсы дӕ хъӕлӕс зӕла ӕмӕ йӕм радиомӕ хъусджытӕ хъусой, концертты дӕр вӕййынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр куыд радиоамонӕг, афтӕ нын дӕхи хуыздӕр куы бацамонис. Радиоамонӕгы размӕ телеуынады куыстон. Иу рӕстӕджы сӕ иу кодтон. Цыдӕр рӕстӕг мӕхи телеуынады кусӕгыл тынгдӕр нымадтон, уымӕн ӕмӕ мын ус алӕвӕрдта ӕнцонтӕй дӕр уадысты, уымӕн ӕмӕ Стефан ды зӕгъын уый вдисгӕ кӕныс. Радиойы та хъуамӕ афтӕ зӕгъай, ӕмӕ бамбарыс дӕ фӕнды зӕгъын. Ӕрмӕстдӕр радиойы фӕсис фадат ирон ауазын алӕвӕрдта. Телеуынады мын уыцы уавӕр нӕ уыдис бирӕ аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Стӕй райдыдтон хирхӕфсӕн радиойӕ ӕмӕ рахызтӕн, афтӕ зӕгъӕм, аналитикон радиостанцмӕ. Уарзын адӕмимӕ жужын. Мӕнӕ мӕ ды херын куыд скорыс алыварсонӕй дӕр, мӕнӕ мӕм афтӕ дӕр, уфтӕ дӕр, афтӕ уарзын интервьютӕ мӕ сӕ мӕхи мӕхуыдтӕг мӕхи дӕр сысымыдис кӕнын, стӕй ма алыварс ракӕс-бакӕс кӕнын, мӕ зонын адӕмӕй шы риссы, мӕ сӕ шы фӕндид базонын. Уыдонмӕ дӕр мӕ хъус дарын, мӕ мынджы гӕнӕн уӕвгӕйӕ уыдон сӕстынгосмӕ уыдон дӕр саразын курдиат дӕр сыххӕст кӕнын. Студимӕ куы фӕхонын уазӕг уӕд. Кӕсы куыстджы тынгдӕр уарзын, мӕ бон ӕй нӕу зӕгъын. Телеуынынады куыст дӕр мын тынг цымыдисон уыдис. Мӕ мын радиойы куыст дӕр тынг цымыдисон у. Афтӕ нӕ зӕгъджа мӕм кӕсы дӕр, кӕсыдӕрджы фыццаг бынатыл ӕвӕрын нӕ. Фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр музыкант зарӕггӕнӕг дӕ. Радио мӕ телеуынад кӕд мӕхуыдтӕг равзӕрстон, уӕд мӕ музыкъотӕ хуыдтӕг равзӕрста. Нӕ абоны фембӕлды сӕйраг фарст, Гуыцмӕзон, дӕ бӕллиц ныридӕгӕн? Иу бӕлличитӕ ма мын нӕй. Иннӕтӕ иуылдӕр сты мӕхи сӕ фӕндтӕ. Уым сыдӕр ӕнтыстытӕ, сыдӕр саразын, уыдон мӕхи къухы сты. Кӕд сӕ саразунад мын рауайджысты, куы нӕ рауайы, уӕддӕр мӕхи аххос уыджени мӕ афтӕ дарддӕр, фӕлӕ мӕм ис ӕрмӕстдӕр иу бӕллиц. Мӕ мӕ иуыл, сӕрды мӕ иуыл стырдӕр ӕнтыстыл дӕр хӕри банымайджынӕн. Мӕ фыртӕй дзӕбӕх адӕймаг куы рацӕуа ӕмӕ мӕ бон афтӕ куы уа зӕгъын, ӕмӕ нӕ нӕдӕр хорз инженер, нӕдӕр хорз ахуыргонд, нӕдӕр хорз политик, нӕдӕр хорз бизнесмен. Мӕ фыртӕй хорз адӕймаг рацыдис. Ӕмӕ мӕ бон цы бацис, уыйджы нывӕрдтон. Йӕ сӕрдахаст раст у. Йӕ адӕммӕ ахаст раст у. Уӕд хӕусы стыр ӕнтыст. Банымайын мӕхиуыл, мӕхи ӕнтыстыл ӕй банымайын. Мӕ ме стырдӕр бӕллиц дӕр хӕуид. Гъемӕ дын ӕй Хуыцау дунескӕнӕг дӕ къухы бафтауӕд. Иннӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, абон нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг зынгӕ ирон зарӕггӕнӕг, композитор, гитарист, музыкант ӕмӕ курдиатджын гоймаг Гуыцмӕзты Иннӕ. Нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Тынг цымыдисон у нӕ ивгъуыд истори. Не мбӕстӕгтӕ тынг фӕцымыдис кӕнынц Хуссар Ирыстоны ногдӕр историон цаутӕм. Куыд рӕзти Хуссар Ирыстоны сӕудӕджерад, хъӕууон хӕдзарад, зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ куыд ӕндидзыдта нӕ горӕт. Цард цӕджджинагау куыд фыхт нӕ хъӕуты. Хъыгагӕн дзы ныртӕккӕ бирӕ цӕрджытӕ дӕр нал баззад. Ӕппӕт уыдӕттӕн нын сдзуапп кӕндзӕн ӕмӕ нын йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ бахӕлӕг кӕндзӕн историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт. Цӕй мӕм иумӕ байхъусӕм. 1952 аз уыдис фыдох зымӕг. Уыйас мит ныууарыди мӕ хъӕды сырдтӕ дӕр нал фӕрӕзтой. Мӕ байтой ссӕуын, адӕм кӕдӕм ссӕуынц хъӕутӕ ӕмӕ уырдӕм. Афтӕ уыди мӕ иу хъӕу Уынгмӕ ссыдысты, хъӕуы астӕумӕ ма-иу куыйты дӕр ахастой, куыйты. Адӕм афтӕ тынг тарстысты мӕ куыйты дӕр кодтой мидӕг. Ӕрмӕст сӕ фос нӕ, сӕхи нӕ, фӕлӕ ма куыйты дӕр бакодтой мидӕгӕй. Иу ӕвирхъау хабар ссыдис зӕронд нӕгаз тӕккӕ размӕ. Моргойы сӕрӕг Джиоты Уасил уазӕгуат уыдис сыхаг хъӕуы Чирцъинӕмӕ. Фӕстӕмӕ куы здӕхтис, уӕд ыл бирӕгъты бал атымбыл ис. Мӕ фӕсӕхурдтой, амондӕн ӕм уыди хъама. Мӕ сӕм ныхмӕ ӕрлӕууыдис. Фӕлӕ уӕддӕр бирӕгътӕ бирӕгътӕ уыдысты мӕ семӕ тохгӕнгӕ ныскъуыдтӕ кодтой, ныппирӕнгӕтӕ кодтой пысулӕй дӕр, тугӕй-зуагӕй. Бахаудта Чирцъинамӕ Ног азы фынгмӕ. Куыд зӕгъын хъӕуы, фынгыл бадджытӕ ӕвирхъау хабар, ӕвирхъау фесты, дисы бахудысты, та рафӕдис кодтой мӕ бирӕгъты дӕр асырдтой мӕ хъӕу дӕр бахъахъхъӕдтой. 6 февралы Хуссар Ирыстоны куыстой уӕрӕсейаг специалисттӕ, бабӕрӕг кодтой суӕрттӕ. Мӕ сӕ куысты фӕстиуӕгӕн сбӕрӕг кодтой, ма Жовы суар хо мӕнӕ Эссентуки кӕ хонынч, ӕз доны гъӕдмӕ, ӕз доны ӕмвӕзадмӕ, ӕз доны хуызӕн у. Мӕ нӕхи хицау доскъуыддзаг кодта, кӕд ахӕм зынаргъ дон у, афтӕ зынгонд дон, уӕд хъӕу саразын улӕфӕн дон, кӕсырон адӕм хосгӕнджытӕ сӕхицӕн. Мӕ хицау рахаста уынаффӕ, ӕмӕ Жовы поселокы арӕзт ссӕуа улӕфӕндон, хосгӕнӕндон, ома санатори. Уӕздӕрдыл нӕ рымысунмӕ уис рӕстӕджы Хуссар Ирыстон кӕй уыдис Гуырдзыстоны сконды. Фӕлӕ кӕд официалон ӕгъдауӕй дыстам Гуырдзыстоны сконд, уӕддӕр нӕхи ӕмбӕрстам куыд сӕрмагонд территориалон иуӕг, ома автономон област. Уис хицӕндзинад мах, ома Хуссар Ирыстоны хицауад, ма адӕм бындурон кодтой сӕрмагонд атрибуттӕй. Зӕгъгӕ, паддзахадон ӕвзагыл нымад ӕрцыдис ирон ӕвзаг. Ахъуыды кӕнут, йӕ чемӕ паддзахадон ӕвзаг зӕгъайы ирон ӕвзаг уый дӕр стыр ӕнтыстдзинад уыдис. Ӕмӕ сӕмӕ базнӕдтӕ уыдаиккой Гуырдзыстонимӕ, лӕг ахъуыды кодта, хъуамӕ уыдаид гуырдзиаг ӕвзагыл, фӕлӕ уыдис уырыссаг ӕвзагыл. Гуырдзыстонӕй куы рбацыдысты документтӕ гуырдзиаг уӕдты цардгӕ дӕттой жопп уырыссаг ӕвзагыл. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, Тбилис цас хъуыддаг сӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссыдис ӕмӕ цъус фӕстӕдӕр ауагътой сӕрмагонд рабадт. Мӕ рабадт аскъуыддзаг кодтой Хуссар Ирыстоны хицауады дыккаг адӕймаг Кома нӕмӕнгӕдӕр гуырдзиаг. Мӕ уымӕй фӕстӕмӕ, ома 1900 дун фӕнджӕм азӕй фӕстӕмӕ байдыдтой ӕрвитын дыккаг адӕймаг ардӕм гуырдзиаг. Мӕ уыцы хъуыддаг, уыцы традици баззадис комкоммӕ дӕр нӕвӕзӕм азтӕм. Цъусгай-цъусгай экономикӕйы хъуыддӕгтӕ биноныг кодтой хорзырдӕм. Цӕвиттонӕн 1900 фӕндзӕм азы Джиджойы кило уыдис фӕнджай капеччы, сӕгъты кило ӕвдай капек, ома 50 капек ӕмӕ 70 капек. Сарзыл дӕр зындис, байдыдтой аразын, уарзын райдыдтой хъӕутӕм телефон. Ахъуыды ма кӕнут, 1905 азы Рукъмӕ бауагътой телефон. Афтӕ ма байдыдтой аразын телефон къуайсамӕ дӕр. Уый тыххӕй ӕрластой 40 000 цӕджынджы. Уыдон байдыдтой вӕрынмӕ. Саразгӕ кодтой, мӕнӕ йын куыд аразынц ГЭС-ы кусджытӕ нӕ, фӕлӕ адӕм сӕхӕдӕг. Хъӕуӕй хъӕумӕ адӕм иу стымбыл сты, алчидӕр иу йӕ хъӕуӕй иу хъӕуӕй иннӕ хъӕумӕ сарӕзтой, ныссагътой цӕджынджытӕ, стӕй ӕрбацыдысты базинады кусджытӕ ӕмӕ айвӕзтой телтӕ. Мӕ афтӕмӕй 1905 азы абон уыдаид мӕ рукъӕй разурын Цхинвалмӕ мӕ бабӕрӕг кӕнын дӕхиуӕтты дӕ хӕстӕджыты. Уый ма базонын, ӕргътӕ куыд сты базары, сӕмӕ дӕ ауӕй кӕнинӕгтӕ ӕрласай мӕ сӕ ӕмбӕлон аргъыл ауӕй кӕнай. Уый ссӕдзмӕ фӕзындис афтӕ схуынгӕ мӕнгӕхсатӕ, фальшивый хсатӕ. Экономикӕ куыд размӕ кодта, куыд фидар кодта, афтӕ разынди ахӕм хӕйрӕджытӕ, кӕдон пайда кодтой экономикон райрӕзтӕй. 1905 азы Хуссар Ирыстоны ссардтой цалдӕр адӕймагмӕ мӕнгӕхсӕ, уыдон ӕрластой Мурманскӕй. Сагатӕй, советон хицауадӕй Сагатӕй. Ам уыдысты дыууӕ гуырдзиагы, кӕдон сӕ мыхуыр кодтой сусӕгӕй сӕрмагонд хӕдзармӕ сӕ ластой суанг Гуырдзыстонмӕ дӕр ма Цхинвалмӕ дӕр. Сӕрдивтамӕ, сӕрдивизнӕдтӕ бӕрӕг зындысты сылгоймӕгтыл дӕр. Сӕ хицӕн рыстой сӕрмагонд клубтӕ, хицӕнӕй тымбыл кодтой, бирӕ хатт сӕ куыст дӕр ныууагътой, кастысты газеттӕ, чингуытӕ, бирӕтӕ ахуыр кодтой, бирӕтӕ ахуыр кодтой фыссын, фӕрсын, зӕгъын хъӕуы ис рӕстӕджы алчи фыссынмӕ фӕрсын нӕ зыдта, куыд зӕгъын хъӕуы. Мӕ хъуыддаг алхатт нӕ цыдис сӕ зӕрдӕмӕ сӕ нӕлгоймӕгтӕн. Уый тыххӕй мӕ ахъуыды кӕнут, хорзгӕрдӕны хъӕуы ссивынмӕ, сылгоймӕгтӕ та кӕмдӕр бадтысты, кӕмӕдӕр уазӕгуаты, мӕ бадынчмӕ ног хабӕрттӕ тыххӕй журынч, ног ивӕнджынӕдтӕ тыххӕй журынч. Мӕ иу афтӕ моргой сӕрӕг Козаты Гемсыр Мӕ йӕ ус мӕ бон смӕстис, уый тыххӕй мӕ хъуыдис стыр хӕдзарон хъуыддӕгтӕ аразын, уый та рӕгмӕ-рӕгмӕ ссыдис мӕ нӕ фӕлладимӕ расагъта. Сылгоймаг кӕугӕ балыгъди се мбӕлттӕм, кӕм тымбыл кодтой, уырдӕм, уыдон рафӕдис кодтой. Мӕ Гемсыры йӕхи ранадтой. Ус хабары фӕдыл Гемсырӕн ахӕм тас бастис йӕ уды мӕ иу къуыри хӕдзармӕ не рбастис, хъӕдты мбӕхстис йӕ усы тасӕй мӕ йе мбӕлтты тасӕй. Зӕгъӕм, ма хъӕумӕ 1902 фӕнджӕм азы горӕты хицауад, ома горисполком кӕй фӕхонын бон сӕуи, ауагътой ӕмбырд Москвы кодтой ӕмӕ горӕты алкӕцы хӕдзар дӕр вӕрд ӕрцӕуы сӕрмагонд номер. Ис рӕстӕджы уынгтӕн дӕттой нӕг нӕмттӕ. Уыдиджы нӕмттӕ Ленинӕн, Сталинӕн, Калининӕн, уыдиджы нӕмттӕ зынгӕ революцион архайджытӕ Харебаты Исахъы ном, Хазбийы ном. Афтӕ ма фӕзындис дӕттой нӕмттӕ шы адӕмы хатт фылдӕр сардис горӕты хицӕн сӕрмагонд район, уымӕ ирӕтты уынг, сомихӕгты уынг, афтӕ дарддӕр. Гӕрӕстӕ ма джохӕнг дӕр уыдис мӕ йӕ хуыдтой Къӕзмӕзы уынг. Ахӕм ном дӕр уыдис. Уыди ма афтӕ Садовая уынг, Дачная уынг, Торговая уынг. Уый уыдысты баст шы сӕудӕджерон объекттӕ уыдис уыдонмӕ гӕсгӕ. Афтӕ ма хъӕуы зӕгъынмӕ, 1925 азы Цхинвалы уыдис дыууиссӕдз уынгы ӕмӕ дыууӕ фӕзуаты. Ирмӕ нӕм ахызтам театралон фӕзуаты ныхмӕ, раздӕр уыдис сӕрибарзинады фӕзуат. Мӕ мӕнӕ ӕстӕм июны кӕй хонын бадӕн, чидӕр ссыдис ауылты, абон Сталины кӕй хонынц, ай кӕрӕй-кӕронмӕ уыдис ӕстӕм июны уынг, мӕнӕ Ирын Исакъон кӕй ис, айонг ссыдис. Те фӕстӕ раивтой иу хуызы уыдис ӕстӕм июны уынг, уымӕй дӕр мӕнӕ фӕзилӕн кӕм ис, Мӕскуыйаг уынг, Ирын Путины уынг кӕм ис, уымӕй дӕлӕмӕ та сӕ схуыдтой Сталины уынг. Фӕлӕ раздӕр 1902 фӕнджӕм азы кӕрӕй-кӕронмӕ дис ӕстӕм июны уынг. Ӕрмӕст нӕмттӕ нӕ ивтой, фӕлӕ ма тынг тырнындзинад уыдис ӕмӕ адӕм ирон ӕвзагмӕ раздӕхтаиккой сӕ алы бон дӕр ма ма официалон сферӕ дӕр. Хицауад аскъуыддзаг кодта, цӕмӕй ирон ӕвзагӕй пайда кӕной официалон хъуыддагы, гӕххӕтты хъуыддагы, ӕмбырдты. Уый тыххӕй Хурзӕрин газет фыста, бӕргӕ, дам, афтӕ фӕндид мӕ, дам, райсом куы райхъал уаиккам, уӕд, дам, иуылдӕр журиккам иронау, фыссиккам иронау, аразиккам алы хъуыддаг дӕр иронау, фӕлӕ нӕм, хъыгагӕн нӕм фаг нӕй бухгалтертӕ, фаг нӕм нӕ агрономтӕ, инженертӕ, ӕгӕрыстӕмӕй нӕм официалон фадыджы дӕр фаг нӕй терминтӕ. Стӕй ма хъӕбӕхах кӕнӕйдӕр фыста Хурзӕрин. Нӕ хицауад, нӕ хистӕртӕ ирон ӕвзагыл дзурынмӕ фыссын зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, мӕ сӕ фӕндгӕ дӕр нӕ кӕны. Мӕ дыккаг марды ссыдта ӕви-у. 1902 фӕджӕм азы Хуссар Ирыстоны йӕ сӕйраг горӕты Цхинвалы арӕзт ӕрцыдис зынгсирвӕзӕн службӕ. Уыдысты дзы 40 адӕймагы, уыдис сын афтӕ схуынгӕ помпа, мӕнӕ насос кӕй хонын бонӕн, мӕ уымӕй пайда кодтой, мӕ зынг хуыссын кодтой, куыд зӕгъын ӕй фаг нӕ кодта. Хӕдзӕрттӕ арӕх басыгъдысты, цъыбырттӕ сыгъд баисты, цалынмӕ бахӕццӕ сты зынг ивӕрзынгӕнӕн службӕ Стӕй ма хъӕздзӕхӕни дӕр ма фаг нӕ кодтой хӕдзӕрттӕ, мӕнӕ хицауады структурӕтӕ кӕм уыдысты, уыдонӕн дӕр. Уый тыххӕй бонджынтӕн истой сӕ хӕдзӕрттӕ. Ну, бонджынтӕ Цхинвалы фаг уыдис, мӕ сын бирӕ хӕдзӕрттӕ уыдис, фӕлӕ иу сын ныууагътой хӕдзар, мӕ стыр хӕдзар кӕмӕн уыд, уымӕн та ныууагътой цалдӕр уаты, цалдӕр къомнӕты. Сӕвидтон 1902 фӕнджӕм азы сӕ хӕдзӕрттӕ иу хай байстой цалдӕр хӕдзары, иу имӕ байстой иуӕндӕс хӕдзары. Мӕ уыдонимӕ ссыдысты Пӕрӕстаты Савийы хӕдзар, Даниловы Данкъойы хӕдзар, Цицановы Маройы хӕдзар мӕ Ованов Пъетрийы хӕдзар. Байстой сӕ мӕ дзы ӕрбынат кодтой сӕрмагонд паддзаходон хицауады органтӕ, рухсады, мыхуыры, нӕниздзинады структурӕтӕ мӕ фӕзындысты ног организацитӕ раздӕры боджыты хӕдзӕртты. Куыд зӕгъӕн ахъа, мохӕ не мбарынады мӕ вӕчкӕн зӕронд кинотӕм куы кӕсын байдам, ӕд афтӕ кӕсын байда, коммунисттӕ хъуамӕ уый ирд сӕстадӕм, сӕхӕр сӕстадӕм, сыгъдӕгзӕрдӕ, сыгъдӕг къух, фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ нӕ уыдис. Афтӕ нӕ уыди 1925 азы дӕр. Коммунистты астӕу фӕзындис гӕртамисджытӕ, расыггӕнджытӕ, магусатӕ сӕ хӕстӕ чи не ххӕст кодтой, мӕ тыххӕй ауагътой сӕрмагонд ӕмбырд, партконференцийы чырон фарста сӕвӕрдтой карзӕй. Ну, куыд зӕгъын хъӕуы, алчи ныхас не мбӕрста, мӕ ма уый сарӕзтой фыццагхатт ахӕстон, уый хуыдтой арестдом. Маджы фыццӕгтӕ уыдысты партийы уӕнгтӕ. Мидӕмӕ уыдон бакодтой мӕ сыл сыхгӕдтой гуыдыртӕ. 1902 фӕндзӕм азмӕ рахизӕни сӕумӕй уӕлдай хатт уый тыххӕй бахъуыды кодтой чырыстӕг, уый тыххӕй ма йӕ фыццаг хатт байдыдтой абетӕм ахуыр кӕнын ирон ӕвзагыл, сӕрмагонд ахуыргӕнӕн чингуытӕ ӕмӕ ма аивад литературӕ дӕр. Ӕссӕдз ма рацыдис ног газет «Ленинон» ӕмӕ «Ногдзау фӕлтӕр». Афтӕмӕй фӕцис 1925 аз. Нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Зонын ӕй, нӕ чысыл хуртӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц мадӕлон ӕвзагыл мультфильммӕ, фӕлӕ цалынмӕ мультфильммӕ бакӕсӕм, нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, уӕдмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ анымайӕм. Уӕдӕ нымайӕм иумӕ. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, мах ирӕттӕ стӕм, тых-ар, фондз, ӕхсӕз, дӕ царды бӕз, куыст нӕ цардӕн у фӕрӕз, авд, аст, дӕ фӕндаг раст, стӕм тыхджын ӕмӕ ныфсхаст, фараст, хуры тын ӕрбакаст, загъта махӕн уый фӕндараст, дӕс, сыгъдӕг дӕ ӕрвонг ӕз, Макуы мацӕмӕй фӕтӕрс, рафтыдта дидин нӕ Ир, хур тӕмӕнкалгӕ зӕрин, цардӕй хорздзинӕдтӕ исӕм, ахуыры бӕрзӕндтӕм хизӕм. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, мах ирӕттӕ стӕм, тыхар. Мӕнмӕ гӕсгӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ацы анымад. Бахъуыды кӕнут, ныр та бакӕсӕм мультфильммӕ. Алы куыстӕн рад. Дзидзидайӕн мад. Хорз фыййауӕн фос. Бирӕ фосӕн хос. Фыдзӕрӕндӕн зад. Хорхӕрдӕн кад. Сонт рӕдыдӕн барст. Хорз зӕрдӕйӕн уарзт. Рагон мастӕн тад. Загъдкъахӕгӕн над. Магусайӕн цӕф. Цырд лӕппуйӕн каф. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ телеалӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ ацразӕй уӕ фидӕн. Дзӕбӕхтӕ ут нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.